Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 1er Avril. Nou demar avek bann gran tit. Dan bilten tanto, sa lannen, sistenm zesyon salte dan pei pou vin pli dirab atraver en proze ki gouvernman pe fer avek finansman Labank Mondyal. Distrik Bel Air i ganny donasyon plizyer lekipman elektronik e edikasyonnel avek Konsil Onorer San Francisco e Texas dan kad proze adopte en distrik par bann konsil. Konsey Nasyonal pour Lazenes avek Komisyon Nasyonal de la Francophonie in organiz en forum pour donn zenn en pli bon apersi lo kwa lafrankofoni e lenportans lalang Franse. Touzour dan bilten, SBC i enn parmi plizyer lorganizasyon medya sorti dan diferan pei atraver lemonn ki pe ganny reprezante dan en lesanz pour zournalis ki pe fer Lasin an se moman. Nou aprezan lo bann detay sa bilten. Sa lannen, Sesel pou enplimant en nouvo proze zesyon salte ki ekspekte fer sistenm zesyon salte vin pli efikas e dirab. Se Departman Lanvironnman ansanm avek Lazans Zesyon Salte ek Lanbelisman, LWMA, ki pe fer sa proze ki pou ale pour 5 an. Zot ankor dan faz konsiltasyon avek Labank Mondyal pour ganny akse avek en loan 5 milyon dolar. I ekspekte ki landfill Providence pou plen an 2025. E vi ki fason prensipal pour zesyon salte dan pei pour lemoman i atraver landfill, sa i anmenn plizyer problenm lo ki mannyer pour zer salte dan pei alavenir. Pour esey ogmant kantite letan ki pei i kapab servi landfill Providence, Departman Lanvironnman ek Lazans Zesyon Salte ek Lanbelisman, LWMA, pe antreprann en proze pour fer sistenm zesyon salte dan pei vin pli efikas e dirab. Gouvernman ti apros Labank Mondyal pour ganny akse avek en loan 5 milyon dolar pour enpliman sa proze. Gouvernman Sesel ti apros World Bank pour technical and financial assistance pour devlop en proze zesyon salte Sesel. Bi sa proze i pour revwar ki mannyer nou kapab fer zesyon salte Sesel vin soutenab. Apre pour revwar ki mannyer zesyon landfill Providence, ki mannyer nou kapab revwar pour nou kapab byen manage salte Sesel. Sa sonm larzan pour sa proze i 5 milyon dolar. Epi i annan diferan konponan anba sa proze pour kapab gete ki mannyer nou kapab amelyor nou zesyon salte, par egzanp pour tri salte, pour kree en plan revwar nou landfill Providence. I annan diferan konponan, selman konponan pli enportan i pour rearanz nou landfill Providence, pour nou kapab redwir kantite salte ki pe al Providence. Pour gete ki mannyer nou pou kapab separ tou bann salte avan i ariv kot landfill. I ekspekte ki sa proze pou ganny aprouve par Labank Mondyal an Me e lenplimantasyon i ekspekte konmans ver lafen lannen. LWMA in dir ki letan sa proze in aprouve, zot pou donn plis lenformasyon avek piblik lo ki egzakteman pou arive e ki rol piblik pou zwe dan sa nouvo sistenm zesyon salte. A sa pwen la, sa proze i pa ankor ganny aprouve e i annan enn de bann laspe, bann aktivite nou'n mete anba la, be selman nou pa pou al dan sa detay la, sa pwen, akoz nou bezwen esper approval, akoz i kapab sanze apre, be selman prensipalman anba konponan 1, se ki tonm 78% sa finansman, 5 milyon dolar, i pou annan pour fer avek reetabli landfill, rearanz li, reorganiz li, laspe lenfrastriktir landfill. Direksyon ki World Bank i met devan ek nou, se ki nou bezwen rod en kontrakter atraver prosedir tender, i pou fer sa desen, son tou bann laspe designing, i pou konstri, apre i pou fer tou bann laspe loperasyon sa landfill pour nou kapab amenaz li. E i annan en plan ek en lide ki nou, kot Landscape Management, nou anvi fer, se kot nou pou improve sa landfill, nou pou increase the capacity of the landfill par eksplwat sa morso lespas ant landfill 1 ek landfill 2, toulede baze Providence. Sa proze i pa zis pour ogmant kantite lespas dan landfill, i osi annan plizyer konponan ki pou ranforsi sistenm zesyon salte dan pei, tel ki formasyon pour bann travayer lokal dan zesyon salte. Nou pe rod alternativ, redwir kantite salte ki pe vin landfill par promouvwar bann lezot aktivite ki annan pour fer ek resiklaz. Si nou kapab ganny bann envestiser e dan sa finansman, e dan diskisyon, konsiltasyon ki ganny fer pour nou kapab set up, ede set up bann biznes ki tir salte landfill akoz i en resours, apre tou, nou pou fer li konmkwa mwens salte i vin landfill, sa i enn. Nou pou osi fer training ki nou bann zofisye lokal pou gannyen lo la, ek lezot capacity building aktivite, kot nou kapab devlop nou kapasite lokal an term landfilling, an term zestyon salte li menm, dan son totalite. Apre osi nou pou devlop bann sistenm pour nou kapab monitor landfill, bann laspe lanvironnmantal, bann laspe risk ek dezas ki kapab arive otour en landfill, parey nou konnen. I annan serten laspe parey dife, gro lapli, i osi fer son dega, lapousyer, loder, so tou en package ki i pou ganny prepare, nou pou ganny travay lo la pour nou kapab set up sa. Fer dizour nou tou, nou prodwi salte a en serten volim, swa kot lakour, swa dan sekter biznes. Alor nou tou nou bezwen konserne akoz sa pou, a lafen dizour, si nou pa kolekte salte, si nou napa en landrwa pour met li oubyen nou pa manage li byen, i pou enpakte nou, i pou refoul lo nou. Pour ganny akse avek sa finansman, Labank Mondyal, Departman Lanvironnman ek LWMA in konmans fer bann rankont konsiltasyon avek tou partner konsernen ek manm piblik. E apre, zot pou bezwen soumet en rapor e konmans bann negosyasyon. Distrik Bel Air in ganny donasyon lekipman elektronik e edikatif, osi byen ki mizikal avek Konsil San Francisco e Texas, Lanmerik, dan kad progranm Adopte en Distrik. Sa in vin apre en rankont e lakor ant bann konsil onorer avek Minister Zafer Etranzer an Oktob 2022. Sa bann donasyon pou ganny servi dan sant edikasyonnel e lwazir distrik Bel Air. Donasyon ti fer kot Biro Zafer Etranzer, Maison Queo de Quincy. Laptop, kreyon, kaye, masin koud, speaker, tanbour, laflit, puzzle, bingo, plizyer kalite kart pour nonm enn de keksoz ki Konsil Onorer San Francisco e Texas in donn distrik Bel Air. Sa bann lekipman pou dan sant edikatif e lwazir kot ladministrasyon distrik Bel Air. Sa i dan kad langazman ki bann konsil onorer e Minister Zafer Etranzer i annan pour ed bann distrik konsernan devlopman kominoter. Progranm i apel Adopt a District ouswa Adopte en Distrik. Sa ti fer pandan en rankont an Oktob 2022. Sete manm Lasanble Nasyonal e ladministrater distrik Bel Air ki ti aksepte sa donasyon ki Konsil Onorer Sesel San Francisco, Msye Shane Hensinger ti fer. Msye Hensinger ti osi fer prezantasyon dan plas son omolog, Konsil Onorer Sesel Texas, Madanm Elizabeth Willis. Sa ti dan prezans Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm e Minis Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter, o zofisye Departman Zafer Etranzer parmi lezot ankor. Letan i ti pe adres bann envite, Minis Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestre Radegonde, in met lanfaz ant bann korperasyon e sipor bann konsil e pei. So I wish to thank you and the friends who accompanied you for carrying all this, because otherwise you would have had to go through all the process of filling up forms to go and fight with customs to clear these things. I'm happy that you've all helped to make some people in Bel Air happy. MNA, District Administrator, this, I hope, will, as I said, be useful to the inhabitants of your district. And they'll make good use of it, the adults and the children alike. There's a lot of things that children will enjoy playing with, drums and all the rest. So we're happy to be part of that. Other districts will follow. Shane, unfortunately, you have only one district, Bel Air. We'll try and clone you. We have so many other districts across the country, and we would like similar donations for the other districts. Konsil Onorer San Francisco in asir komitman e sipor ki'n fer avek distrik Bel Air. I want to say how happy I am and happy my friends are to donate these items to Bel Air, which connects us closer to the community. Sometimes the work that we do as honorary consuls is very high up, and we don't realize what the needs of the people on the ground are. This program is valuable for connecting us to local Seychellois and being able to provide for their needs. E Minis pour Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter, Madanm Rose-Marie Hoareau, in remersye le de konsil onorer pour sa donasyon ki distrik Bel Air in gannyen. Minis Hoareau in osi remersye son omolog Minis Radegonde pour en tel linisyativ e sipor anver lepanouisman bann distrik. Today in particular, we celebrate the generous contributions made by the Seychelles honorary consuls based in the United States, Mr. Shane Henzinger and Mrs. Elizabeth Willis, towards Bel Air's Educational and Entertainment Center. Their collective donations of laptops, board games, musical equipment, and a sewing machine signify not just material support, but a profound commitment to the well-being and advancement of the district. Konsey Nasyonal pour Lazenes, SNYC, ansanm avek Komisyon Nasyonal de la Frankofoni, in organiz en forum pour bann etidyan segonder e sant profesyonnel. Sa aktivite ti tonm dan kad aktivite Lasemenn Lafrankofoni, se pour donn zenn en pli bon lapersi lo kwa Lafrankofoni, ensi ki lenportans lalang franse. Personnellement, je pense que c'est l'histoire de notre pays, on peut dire. C'est que la langue française, pour nous, par rapport à l'histoire, c'est notre patrimoine. Sa bann zenn ki'n partisip dan sa forum in pli byen konpran trwa tenm prensipal Lafrankofoni. Sa i ledikasyon, kiltir e langaz. Mira Savy, ki sekreter zeneral Komisyon Nasyonal Lafrankofoni Sesel, i dir ki zot in osi remarke ki zenn i annan bokou difikilte pour fer distenksyon ant Frankofoni, lalang franse e Komisyon Nasyonal Lafrankofoni pour Sesel. E osi sa forum ti'n permet nou ganny zot kontribisyon, bann propozisyon ki zot santi manke pour ki zot kapab partisip dan sa bann lenstans. Akoz loportinite i annan, me nou war pour dir napa ase zanfan ki vin partisipe. I fo toultan ki sa i, koman apel sa, i organize par isi par la, me lo zot menm, eski zot motive, ki zot santi par rapor a zot partisipasyon dan en levennman frankofonn. Parey nou'n eksplike pour dir Frankofoni, i pa, i lalang fransez ki 80 pei i annan an partaz. E nou, nou bezwen pran sa privilez pour nou partisipe, e sa partisipasyon la i permet nou epanouir, e alafen se en larises pour nou pei. E eski zot krwar ki bann zenn pa konpran lenportans lalang franse ouswa langaz franse? Zisteman, sa lakle i la. Pour zot konpran lenportans, i fo ke ou montre zot akoz nou pe prezerve, akoz nou pe aprann sa lalang fransez ki finalman en pli gran morso ladan i en eleman nou patrimwann ki petet zot pa'n sezi sa eleman. Epi nou'n koz osi lo lenportans lalang fransez pour kominikasyon, epi sirtou pour laprantisaz, savoir-faire, pour kapab fer sa lesanz avek lot, se en louvertir ver lemonn. Akoz i annan pei ki zis parl enn, ki annan zis enn lang nasyonal. Nou, nou annan trwa ki i en loportinite ekstra e nou bezwen servi sa. An sa ki konsern loportinite pour zenn dan Lafrankofoni, la Madanm Savy i dir ki i annan trwa stratezi. Enn i devlopman langaz, devlopman dirab, proteksyon lanvironnman, kiltir e nou menm koman imen. E i annan laplas pour bann zanfan skoler, bann lazenes ladan. Akoz se apartir sa premye stratezi ki ou devlop, par egzanp, bann teat, poem, sinema, e ki an alan, si ou annan selman sa konman pastan, petet pli tar ou kapab annan sa osi konman ou metye. I I annan plizyer metye ki otour lapratik langaz, lapratik kiltirel e tou sa. E la, konman, dezyenm keksoz osi ki profit lazenes, se sa stratezi, dezyenm stratezi de la frankofoni ki konsern lademokrasi. Donk, i permet ou annan en progranm ki kapab partaz ek lazenes tou sa ki annan a fer avek ou konstitisyon, lafason ki ou respe bann, koman apel sa, bann lotorite. I annan osi lafason parey nou, o nivo lokal, nou pe devlope an se moman, koman apel sa, en progranm de lit kont la dezenformasyon. Ki mannyer nou bann zelev a lekol, bann zenn, i servi sa rezo sosyo pour pas bon lenformasyon, e ki mannyer osi zot kapab idantifye pour dir sa lenformasyon ki ou'n vwar lo ou Facebook ou ki ou'n vwar lo tou sa bann apps, i pa vre. Sa aktivite in osi permet bann zenn enterakte pandan bann diskisyon lo bann diferan topik. Cela fait 6 ans que j'étudie le français. Et cette occasion aujourd'hui, ça veut dire quoi pour toi ? Ça me rend vraiment joyeuse parce que je connaissais pas beaucoup de personnes seychellois qui parlaient en français. Donc, cela m'a vraiment rendue heureuse qu'il y avait beaucoup de Seychellois qui étaient si tant intéressés dans cette langue comme j'étais aussi. Pour mwan, pour dir, parey ou'n dir, en loportinite kot mon'n kapab, like, konn en pe dimoun ankor ki koz franse, and konn en pe plis ankor lo lafrankofoni in general. E bann loportinite ki ou'n vwar i annan, eski sa i ankouraz ou pour bouze avek franse? Personnelman, mon annan en fairly good history avek franse, alor mon ti deza ase ankouraze dan franse. Prezan la, in donn mwan ankor en pe plis motivasyon ankor pour mwan follow up. E ou prezan konman sa zenn, ki ou pou fer pour ankouraz plis zenn ou laz pour pli apresye franse? Lir en lartik dan zournal koumsa, zis pour sey memorize en pti git an franse. Plis ki en santenn zournalis ki pe reprezant plizyer lorganizasyon medya sorti dan diferan parti lemonn pe zwenn Lasin pour en progranm lesanz. Sa progranm ki'n konmanse boner mwan pase e pe ale pour 4 mwan, i annan bi ed zournalis pli byen konpran Lasin lo nivo son devlopman ekonomik, sosyal e politik. Se China International Press Communication Center, en antite Minister Zafer Etranzer Lasin, ki'n organiz sa lesanz. Lasin i enn parmi bann pei pli devlope dan lemonn, avek en popilasyon en pti pe plis ki 1.4 bilyon dimoun. E Lasin i osi form parti sa senk pei ki annan en sistenm kominis. E pour bokou dimoun, se sa sistenm ki'n ede pour ed Lasin devlope. Se zisteman pour konpran progre imans ki Lasin in fer lo nivo teknolozi, lasante, ledikasyon, lanplwa, parmi lezot, ki en santenn zournalis sorti dan diferan pei ki ganny konsidere konman ankor pe devlope dan Lafrik, Mwayen Oryan, Lanmerik Latin ek Lazi, in ganny envite pour partisip dan en progranm lesanz 4 mwan Lasin. I fer 10 an depi ki China International Press Communication Center, en antite Minister Zafer Etranzer Lasin, pe organiz sa lesanz avek bi montre e donn lenformasyon zournalis lo ki pe vreman arive Lasin, vi ki sa pei i souvandfwa ganny dekrir konman dekonekte avek larestan lemonn. Sa pe fer atraver plizyer latelye ek vizit. Par egzanp, pour konpran travay ki pe ganny fer pour protez lanvironnman, sa group zournalis in vizit plizyer faktori transpor elektrik. Lamazorite transpor ki ganny servi Lasin i elektrik, ki ede redwir lakantite gaz dioksid karbonn dan ler. Sa i enn parmi plizyer linisyativ ki gouvernman ansanm avek sekter prive Sinwa in pran pour protez lanvironnman, anmenmtan ki Lasin i kontinyen adopte e devlop nouvo teknolozi ki ede pour transform Lasin dan en pei modern. Having visited a number of projects here in China, I can safely say that China is taking the lead in terms of making life easier using new technology. But at the same time, they are promoting sustainable environmental management. Take, for instance, the manufacturing of electric vehicles. They're aimed at reducing carbon emissions. We also visited the ecological dredging project, where they are cleansing water and in such a way that the ecosystem is preserved. So I can safely say that China is promoting sustainable development as it is envisioned by the United Nations in the Sustainable Development Goals. So it's a plus for me as someone who is passionate about protecting the environment. Apard ki ganny en pli bon apersi lo devlopman Lasin, sa progranm pe osi donn loportinite bann zournalis pour konpran relasyon ki Lasin i annan avek lezot pei, sirtou lo kontinan Lafrik. Relasyon diplomatik ant Lasin ek plizyer pei Lafrik i date plis ki 35 an. Kot i konsern Sesel, Lasin ek Sesel ti etabli relasyon diplomatik an 1976. E depi sa, Lasin in donn led Sesel dan plizyer domenn, tel ki ledikasyon, lasante ek konstriksyon, pour nonm enn de. Pour bann zournalis sorti Lafrik, kontribisyon Lasin dan devlopman zot pei i size pli enportan dan sa progranm lesanz. The CFECC program is very important because I've seen it to be a tool of helping to bridge the gap between China and Africa, as well as other parts of the world. So it appears that China has seen the need to open up to the other countries in order to see as to how they can tap into their experience on how they have been able to traverse through difficult times in getting to where they are. E sa langazman pou ganny ranforsi dan 9yenm Forum lo Korperasyon Lafrik-Lasin ki pou fer pli tar sa lannen, kot plizyer dirizan sorti dan diferan pei Lafrik pou rankontre dan kapital Lasin, Beijing, pour diskit lo fason pour kontinyen amelyor relasyon ant Lafrik ek Lasin. Lasanble Nasyonal i repran son travay demen Mardi parey labitid. I pou annan pour konmanse en private notice question pour Minis Lazenes, Spor ek Lafanmir. Kestyon dirizan lopozisyon pe rod detay e lekel ki'n pey en meeting egzekitiv leadership kot lotel Northolme Hilton. I osi annan kestyon pour Minis pour Transpor, osi byen ki Minis pour Zafer Entern. Dan Lasanble sa semenn pou osi annan en mosyon MNA Desheila Bastienne, i en mosyon ki ankouraz sa ki apel cultural tourism e in demann Seselwa pour vin pli aktiv e inovativ dan sa sekter. E se avek nouvel an bref ki nou ariv alafen bilten. Nouvel spor avek Jefferson dan ankor en pti moman. Bonn kontinyasyon e pas en sware agreab avek SBC pour swiv bann progranm. Bonswar.